Mulai lagi. Bismillah. Apa batu muncul? Wah, Pakai yang kecil Bon, itunya Bon, timahnya. mana ada nggak? Apa tuh? Jadi baronnya begitu tuh. Sementara masih kiper. Harus sudah mulai penuh, nggak ada tempat lagi. Dilepakin gitu. Dia hari bambu. Iya, enggak emang begitu Bon, itu kayak ikan lohan, ikan bawal modelnya. Coba tarikan. Ya kan ikannya segede gitu. Iya. Syukur angkut. Ambilin sapukan, Man. Man, Hah? Man. Oke, ini udah siang juga, panasnya terik ya teman-teman. Sampai di sini dulu mancingnya. Oke, jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share yang baru menemukan channel BLT Fishing. Dan kami ucapkan terima kasih juga buat teman-teman semua yang selalu mendukung dan mensupport channel kami.
Oke, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi.